Oˇ, a naˉ lo anˇ hkaˇ sha lo naˆ hkoˇ saˍ laꞈ ehˍ hkaˇ ca tuˬ laˬ ha leh k'awꞈ laˬ leh chaw ha hk'aw a hpehˇ shiˍ ca k'awꞈ sha la ve ceˇ mehˍ htaꞈ. Ha te a kuiˬ, a hpehˇ te a kuiˬ, ca te a kuiˬ, ca daꞈ jaˇ law mvuhˇ yeˬ laˬ leh, a hpehˇ shiˍ cawˬ ca shaˉ la mehˍ htaꞈ. A hpehˇ shiˍ nawˬ lo ca meh teˇ nyi ha k'awˇ laˬ ha, ha mvuhˇ laˬ ha. A sha cehˬ paˍ viˉ shaw caˇ hk'aw lo ceh paˍ viˉ ngaw. A sha cehˬ paˍ viˉ. Oˬ, OK, OK. Awˬ zuhˉ taˍ peuˬ k'o awˬ nu ve lehˬ sha caˇ lo haꞈ. OK. Sha leh maw pon la video htawꞈ ve ngaw. OK. OK. A g'iˇ a ngaw k'oˆ ve a g'iˇ, hpaˇ a g'iˇ ngaw mehˍ. Yehˇ lo maˇ k'oˆ sheˍ a mehˍ, nawˬ nyi a shiˍ hk'aw k'oˆ laˬ ha leh, chaw ha lo a hpehˇ ca sha tuˬ, a hpehˇ ca sha caˇ la sheˍ k'o maˇ na te ngaw a hpehˇ shiˍ sha caˇ ve ngaˬ hehꞈ. Mehˍ htaꞈ a hpehˇ shiˍ ca sha ce ha k'awꞈ. A hpaˇ na. Daꞈ jaˇ te. A hpehˇ ca sha ceh meh htaꞈ mawˬ. Hk'aw ve teˇ g'aˇ le. A hpehˇ ca sha tuˬ ve ceh ha hk'aw. Anˇ hkaˇ sha lo Chi leh k'awꞈ la yehˬ hk'aw kanˉ k'awꞈ suh ve chaw yehˬ peuˬ kuiˬ lo te la leh lawˬ liꞈ ciˉ laˬ leh, a hpehˇ ca sha ca tuˬ ve ce. Lawˬ liꞈ kehˬ chaw nawˬ hawˉ jehˇ sheˍ ve lawˬ liꞈ. Chaw ha hk'aw hk'a gaˬ g'aꞈ la ve lawˬ liꞈ kehˬ. 4x4 te leh pa ha maˇ cawˬ law. 4x4 awˬ hkui awˉ maˬ cawˬ ve te leh, chaw ha hk'aw kehˬ cha g'aꞈ la gaˬ ve law. Yehˬ hk'aw aˉ k'awꞈ suh ve nehˬ. Hk'aw lo ngaw hpaw maw ve shu maw hpeuꞈ maw ve, a hpehˇ shiˍ ca sha laˇ ve ceh ngaw chaw. A geh hpaˇ geh a hpehˇ shiˍ ca sha laˇ ve mehˍ ngaw. Ok. K'awꞈ leh ca hpaˍ caˇ ve hk'a taw leh, yoˬ, chi leh dawˇ la dawˇ la ma la. Hkui k'awꞈ keh hk'a daꞈ ngaw chaꞈ jaˇ hkui k'awꞈ. A viˉ shaw caˇ law hk'aw shaꞈ. A lo a mi teˇ nyi k'o daꞈ jaˇ yaw ve lehˬ.